Ndak ado mangga doh. Iyo, dah, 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 dah. Macam ni lah. Ndak tahu ang, Jan? Bukan mangareh dah. Ah, kontak ang mah. Ndak ado doh. Biaso ngelon sa. Woi, dah lah, kalau situ kau, baca kau ah. Hei. Manga. Hei. Ndak ado manga doh. Iyo, dah, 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 dah. Macam ni lah. Apo masalah dah? Ndak ado masalah awak jo dah, dah. Ndak ado dah nak nemu bagi pitih di sekolah lah dah. Hah? Di pitih awak ndak ado masalah tinggal dah. Itu nan awak bawa ka Pakanbaru lai. Memang awak ngecek ang. Apo ni? Manjarak ang. Manjarak ang. Manjarak ang, manjarak ang. Baliak, baliak. Itulah. Maaf, ngecek udah dah. Hah? Tibo tinggal pitih ka pakan lai dah. Pantek kan bisa, barang mintak kan bisa kurang tu anjiang. Basindak siang mah. Ado urang lo mah. Yo, urang samo urang aja. Awak datang deh, deh, deh. Awak datang deh. Turun lah, kalau bagak ang, turun ang. Jan macam cari ang ka den. Ang patih-patih je mah. Eh, pantek amang. Ang patih-patih yang cek. Salah tu dia. Astagfirullahaladzim, dah. Pantek, pitih baliak lagi ka den. Pala kanggi dah. Dah, dah, dah. Payah ngecek je dah, dah. Kau tiga tek tinggal dah. 10.000 nya. Berapa 10 lai? Nyo ado transfer lai dah, mintak 50, ado 30 lai ya. Kita tak basindak siang tu. Eh, dah. Transfer tu, tu dah. Bajang? Kau ado mintak transfer tu, mangko kau dah mah. Iyo mangicik ang elok, nak basindak siang tu. Lamo lai di auto malai lai dah. Mambo sindak dia karajo den lai dah. Ha. Kalau nak tanyo, tanyo supir-supir dang tu ah. Rempiang lebih dang. Ai. Tahu ah. Ah, pokok urang pangkalan tu ah. Ang tanyo Izet ya. Aku ni Izet boleh dang. Ah, mudah lapor tanyo Izet ya, Pak. Polisi, polisi tahu sekali mah. Malah kurang mah, Izet mah aja. Masalah namuak ni paling banyak nan tahu. Yo, tanyolah kuda, cek. Berarti awak tiok masuak marikok tadi. Bukan tiok masuak. Kalau urang taragak minum. Berarti kalau tiap hari taragak minum tu bara tu. Sopo ang tu yo mintak. Alai. Sementara supir lain kan banyak dah. Rato mintak. Tanyo inyo. Rato mintak. Ha. Eh, lah. Dia minta je lah model. Aku omet, yang tu pangkalan tu. Tanyo yo, 20 lagi dia, Pak. Eh, lah. Apa kari dia minta 50 tadi? Itu nak talok dah, Pak, dah. Dia kicai lah, ndak ado 50 ya. Bah, ndak tanang dah. Ka polsek balo lah. Hai. Kok ndak main awak baduo. Apo, Bang? Hah? Ndak ado, indak ado urang mangadu ang tu. Sayo lah, kalau jadi nak main, Bang, ndak ado urang mangadu ang tu. Dah, Bang, bukan masalah nak mangadu tu dah. Sportif lah, Bang, dah. Sportif urang main, Bang. Sportif tu nyo. Ha. Ah, sportif lah, Bang. Dah, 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 sportif tu, Bang, dah. Bukan masalah itu, dah. Yang namanya masalah duo, duo je lah, Bang. Mabuk, cek, bacakak je. Dah, Bang, ndak ado salah tu. Hobi dia nak. Bang, ndak ado salah tu, Bang. Ah, jawab tadi, cek, Bang. Dah. Hah? Kalau dah, Bang, kan mancari jalan eloknyo dah. Ya. Dah minta 20, aku minta 20. Ya. Ah, jawab tadi, cek, Bang. Hah? Dah, dah minta 20 kan? Dah, ah, jawab tadi, cek, Bang. Bang. Kali ko dia nak pakai tu, ko ada ko yo. Pembersihan kuku ko mah. Dah, dah, dah. Dah, dah. Ada je, apa lah? Mana je dah. Dah ado, Bang, dah nio lah pada tu dah. Bang cari elok-elok sajo. Serius? Dia nampak dia anjiang. Bijak dah lah ko. Tu agiah 20 dah. Kareh lah magiah pantek. Ah, salah juo, Bang. Kok jahek lah, kalau elok kan suruh sobok lah, Bang. Bodoh lah daripada cician lah, dah, Bang. Ah, suruh orang usuk, tu orang usuk, Bang. Hah. Bodoh, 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 dah. Dia tanyo ke urang. Oi. Ah, terekam dong lai.